Chunastá cuasaí is mis OMP agus fáilte go dtí Leabhar-mheas áit imíimse I déanamh léirmheasan leabhar agus an uair seo níl an leabhar atá le curfií léirmheas gom an seo mar tá sé fós sa tuige go baile áit ra mé nolig agus áit le mé ach banin an léirmheas seo nó an léirmheas seo leis na cín seo dalan éireann drám atá ionach ar fad tá si tréis an láin leabhar le Asterix agus roiint cín le Tintin astú go nGaeilge agus go nGaeilge agus go Bratanis agus go ceanna le chumá ach níl sé lom an cean seo ach an ceanna le mé in nGaeilge ná Asterix agus Cleopatra sílim so tá cinná scéal na Éigipte an agus is scéabal Rosenstock at Asterix agus tá sé cinná máistear astrathóir na hhéir agus na nGaeilge ar siúd agus tá sé anna bha déanann sé rud le ar fád as na heisteáin cinná chuann sé joke an na beaga a hiigigh loch na nGaeilge go speisialta isteach sa teachs so ní hégur teachs astratha bháin ach tá cinál tá rud beag go breise cinál Easter eggs deasa do loch na nGaeilge tá stig an beidir gan ar chuint go déann sé ráide in áiteine ach ar nómlan sílim go déann sé anna job ar na heisteáin sin go háir ní cíine déanta ar Tintin chumá tá go gan eile slacht riaga autocar agus tá cíine eile an chumá tudógan na bharróna puirtán na nuirdóg orga antil an dubh Tintin sa tibéad ciste casta fiore agus an gceann slacht riaga ach tá sé déanta go hana snasta rudí is fearr tá Rosenstock chomór sin ar a chumpóir go sin an tairint ar achfaní ilinetanga na canúntaí ar fad na joke na tagartaí do leabhar do údar do rudí éagsúla agus tá sé chomh compórdaach sin ag astrú go sé sásta rudí dána nachníanach astrathóirí eile nach meach cho cumasach nó cho nach meach an irid cén na taithíocha is atá ige sílim so dá bhrí sin uaireanta tain sé duine sé rudí nachníanach astrathóirí eile de bhór go méidir sé iad a hachant dain cinál béirlachas nó foráis nua a hachant ina gcuid ibre féin ach tá sé fear rudí mar seo mar hampla déann sé cinál ceannas na heisteáin ar Tintin tá rud ag mar seo déirdan ag an ach punk gus déirn den eile ach smach agus sílim nach gúla lán astrathóirí a hachnách sin ach tá sé bras as le rudí beaga mar sin dhéanamh agus rí sé le chuann sé joke an na beaga breise isteach an tú so sin níd dalan éireann agus Alban agus cumraí tá siad fíorhha mar aideóirí agus tásúla gom go bhaidteach siad se an Tintin agus go Asterix chumá so sin Asterix as nGaeilge agus Tintin as nGaeilge agus sin é deire léirmheas lumsa OMP slán tamlín agus leabhar liv a ríist go lua le cúnamh déithe áirithe.